Anouba mechin Sijinnabana Chathok Hengathanbata Nattana Matam Amadi Peisa Chanbasu Hanthahanli haina Robindrana Fongdokre. Matamgi Puthorakliba Anouba Makhalgi mechin sing Sijinnaduna Lawu Singu Taubana Pothok Chathok Hengathanbata Nattana Matam Peisa amasung labor changba Hanthahanbana Lawmi singda Achouba Senfam ama kanba ngammi haina Kwakaithal Hainau Khongnembi Imphal da leiba EDC Agro Divisions ki proprietor Haisnam Robindra Singhana Fongdorakli. Wafam asi ngasi Thoubal district ki Kakmayai lokolda lau lingnanaba rice planter machine launch tawbagi pangthokpa achamba thoram amada EDC Agro Division gi proprietor Haisnam Robindrana Fongdokhibani. Mahakna makhatana haikibada ngasi Yairipok Maikaida ahanba haudogliba machine asi haukiba mamang sahida Krishi Vigyan Kendra KVK Thoubalda sijinnaba haukre. Yairipok Maikai gi oinadi ngasi gi asina ahanbani. Yairipok khoiromgi lawmi ichilenau sing asiga khutsamnaraga paikhatpani. Yairipok yauna atai mafam singdasu lau lingnabagi machine asi haudoknabagi thorang leire. Machine asi miyoi ama ani khaktana sijinnaba ngamba petrol liter ama khak haplaga pungkhaidagina pung ama fawbada lau sangam ama lingba ngambana paisa matam amadi labor yamna changdabana lawmi singda achouba senfam ama kanba ngami. Adugi sumathakta ngasi faw lingthokliba asisu lingdringai gi mamangda lawfam asida napi haudanaba drone sijinnaduna hidak hana kapthoklibani. Amadi fawthok chathoksu hengathanli. Faw lingthoknaba machine asida nattana atai machine sing haibadi lawfam semnaba rotovator napi pengnaba lau khaunaba yainaba amadi charu punnanaba machine sing amadi lau hidak kapnaba drone na chingba sing leigani. Thawai yauba lawmi singna mahaka unaduna farm equipment sing amasung lau singugi matangda tanabiba yagani. Machine sing leibiningba yauragasu discount lawbiba yagani. Loinana aikhoi punna matamgi puthorakliba anouba makhalgi machine sing sijinnaduna Pothok hengatnaba amadi lawmi singi senmitlon kannanaba hotnaminarasi haina appeal su tawki. Ngasigi fouling thoknaba machine aduba sijinnagadoriba Yairipok khoirom mathak laikaidagi lawmi wanglen namba sanahal chengleina ngasidagi sijinnanaba haudogliba machine asina aikhoi lawmi singda henna chauna kanaba ama piragani. Hana lohol hunnanabagi foinanabagi honnabagi amadi lawpakta lohol chaithokpana chingbagi pangangi awaba adusu leihandre. Hana law sangam amagi fautin amaga makhairom changamba adu masidadi tin fadaba lohol hunduna fau changbagi changsu Hanthahanli haina wanglen nambana harau nungaiba fongdorakpaga loinana machine asigi matangda achouba thodang lawriba EDC Agro Divisions pusu thagatpa fongdorakli. Hariba machine nauna mamang chahidagi KVK Thawanda introduce tawba hokre. Makha tarakpa gi oina kumsigi chahis sida Yairipok site leiba khoi inau singna magi nursery si ningthina company pipa guideline ni makha pona koina semjare adu sema matungda ngasi je khoi launch tawjabani mafam sida drone ga loinana haibidi hariba lofum si horakadaba napi singdu inau singsina khoi napi hana naba sida ama sinaraga drone ni matengna minute mari mangagi manungda sangam amaga something kharachi chaiba loijagare adui matungdane yauji rice transplanter sinaraga lowling masigi machine sina kaya yamna advance oibagi haibabu matam changandre ani subada labor hanthale yamdrabada sangam amada pungkhai ma pungkhai deina pungama faugi timing ama lawrani aduga sinariba thau sisu petrol ni adunda hariba matam sida lupa chamagi petrol mana hariba sangam jima khoibada complete dum konarani aduna labor gi sang hanthare aduga time su save tawre aduna ngasagi law sungu tawbiriba isin naw sing sida economically khada su save tawba ngamjaba matam su save tawba ngamjaba labor su save tawba ngame adugi da muta hariba machine si no mafam sida kai introduce tawjabani haibidi launch tawjabani ju koi drone sijinaraga ten matamda koi mi na kapda sangam ama kapje ju yamda pung ama kai hena changi wa jang wai ado minute mari de ne minute tare nipan buki mong da sangam ama kapya aba suma machine puthok pidana koi lomi jing da yamna wa awaba thina ba mayam je suma ano machine technology am puthok koi awaba je phakha handagani aina koi khanjai loina na koi lowling bisu mok chat yam warame koi
ꯂꯧꯍꯣꯟ ꯍꯥꯞꯄ ꯂꯧꯍꯣꯟ ꯐꯣꯏꯕ ꯂꯤꯡꯉꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯂꯧꯍꯣꯟ ꯆꯥꯏꯕ ꯑꯗꯩ ꯍꯨꯟꯈꯤꯕ ꯂꯧꯍꯣꯟ ꯃꯐꯝ ꯈꯣꯏꯕ ꯈꯣꯠꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯥꯝ ꯆꯪ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯥꯃꯣ ꯍꯣꯏꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯏꯕ ꯃꯦꯆꯤꯟꯁꯤ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯏꯆꯪ ꯆꯪꯗꯅ ꯂꯧꯍꯣꯟꯁꯨ ꯐꯧꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯪꯒꯝ ꯑꯃꯗ ꯌꯥꯝꯗꯕꯗ ꯇꯤꯟ 1.5 ꯍꯨꯜꯂꯝꯕꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯤꯟ ꯑꯃ ꯐꯥꯗꯕꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯧꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯪꯒꯝ ꯑꯃ ꯂꯤꯡꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕꯁꯨ ꯐꯪꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯧꯃꯤꯗꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯧ ꯂꯤꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯗꯩ ꯋꯥꯁꯨ ꯋꯥꯗꯕ ꯁꯨꯝꯕ ꯃꯦꯆꯤꯟ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯂꯧꯃꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯁꯨꯝꯕ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯥꯃꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯧꯃꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯀꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯥꯃꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯆꯩ